Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 649. Aji laga povitro kitab puribole tu Isaiah laga kitab, chapters 13 through 17. Isaiah chapter 13. Ishwar Babylon ke sajai dibo. Babylon laga ojon je Amos laga chokora Isaiah saise. Apni khan pahar upor te jhandi uthabi, taikhan osor te awaz dangor kuribi. Hat hilabi, titia taikhan raja manu khan laga gate khan bhitor te jabo paribo. Ami nijor pobitro ekjon ke koi dise, ami nijor takot thakia ekjon ke bi khong hui kene matise. Matlab, taikhan ke jun ami laga raja takot ke bhal lage. Pahar khan te bishi manu khan laga awaz, jinika bishi manu khan ase, bishi desh khan eke logote joma hui kene bujibo napare hala sipoi khan laga utu Malik lorai laga sipoi khan ke eke logote joma kurise. Taikhan dur ekta desh pura ahise, swarg laga khotom pura, matlab utu Malik aro tai laga khong laga hatiyar khan pura jaga khotom kuribole. Apuni khan hala kuribi, kile koile utu Malik laga din osor te ase. Itu Shaktiman pura ekta khotom nisina ahibo. Itu nimite sob hat khan behos hobo, aro sob manu laga mon pani nisina hobo, aro taikhan bhoi lagibo. Bikhai thakia aro mon dukh khan taikhan ke dhuribo. Taikhan enika bikhabo, jinika bacha olabole homoi te ekta maiki laga bikhai. Taikhan ekjon dusra ke asurit lagibo. Taikhan laga mukh khan jui nisina hobo. Sabi, utu Malik laga din ahi ase. Morom nalagia khong aro bishi khong duita bi itu jaga ke khali kuribole, aro tai itu pura papi khan ke khotom kuribo. Kile koile swarg laga tara khan aro itu laga saman khan taikhan ujala nadibo. Suraj andhar hui kene ulai jabo aro chan nijor ujala bon kuribo. Aro ami itu prithibi ke taikhan laga bia nimite sajai dibo. Aro bia ke taikhan laga galti nimite. Aro ami phutani laga dangor ke khotom kuribo, aro dangor kuri kene bhoi dikha ke niche kuribo. Therefore, I will shake the heavens, and the earth shall remove out of her place, in the wrath of the Lord of hosts, and in the day of his fierce anger. Aro itu ekta khetai thakia horen nisina hobo, aro ekta bhera nisina jun ke kun manu bi lobole nohoi. Taikhan sob manu nijor manu khan phine jabo, aro sob manu tai laga nijor jaga te polabo. Sob manu jun ke pabo murai dibo, aro sob manu jun taikhan logote milibo, tao pura giribo. Taikhan laga bacha khan ke bi taikhan laga suku osor te philai kene tukra kuribo. Taikhan laga ghor khan bia kuribo aro taikhan laga maiki khan ke phatabo. Sabi, ami miti jati khan ke taikhan ulta hilaise. Taikhan jhandi hisab nakuribo aro sona hoile taikhan itu bhal nalagibo. Taikhan laga dhanush khan bi jawan manu khan ke philai kene tukra kuribo, aro taikhan bat laga guti ke morom nalagibo. Taikhan laga suku bacha khan ke nacharibo, aro Babylon desh khan laga sonman, Chaldea jati khan laga raja laga sundur, enika hobo, jinika titia Ishwar Sodom aro Gomorrah ke uthai kene philaise. Itu te ketia bi kun bi nathakibo. Khandan pura khandan tok tate thakibole bi nohoi. Arab jati khan bi tate triple ghor nabanabo. Guti malik khan bi tate bhera chaguli khan nabanabo. Hoile bi balu bahar laga jungle janwar khan tate khumabo. Aro taikhan laga ghor khan chutu chutu khera khan pura bhorta hobo. Aro ulu chiria khan tate thakibo, aro kan chiria khan tate nachibo. Aro samundra majo jaga laga jungle janwar khan taikhan laga khali ghor khan te hala kuribo. Aro dragon juntu khan taikhan bhal lagia raja ghor khan te, aro tai laga homoi osor ahise, aru tai laga din khan lamba nahobo. Isaiah chapter 14, khidai dia desh para wapas ahia. Kile koile utu Malik Jacob ke morom lagibo aru itya bi Israel ke bisaribo aru takhan ke nijor jaga te rakhibo aru na chinia manu khan takhan logote milibo aru Jacob laga ghor ke duri kene thakibo aru manu khan takhan ke lobo aru takhan ke nijor jaga te anibo. Aru Israel utu Malik laga jaga te takhan ke nokor khan aru nokorni khan kuri kene lobo. Aru takhan dhuribo takhan ke, jun khan takhan ke dhurise. Aru takhan ke diktar dia khan opor te takhan cholabo. Muria laga prithibi te Babylon laga raja. Aru utu din enika hobo, jitia utu Malik apuni ke apuni laga dukh pura aram dibo, aru apuni laga bhui pura aru diktar kam pura je apuni ke kuribo dise. Titia apuni itu dimak khuta Babylon laga raja ulta cholabo, aru kobo, diktar dia khotom hoise. Utu sona laga town khotom hoise. Utu Malik bia laga khuri bhangaise aru neta khan laga raja khuri. Tai jun khung hui kene manu khan ke mari thakise. Tai jun khung hui kene desh khan ke cholaise. Diktar paise aru kun bi rukhabo ahia nai. Pura prithibi aram di ase aru chupchap takhan ulai kene gana kurise. Hoi, fir ghas khan apuni ke khushi hoise, aru Lebanon laga cedar ghas khan koise, jitia pura apuni ke rakhise, kun bi ami khan ke kati bole ahia nai. Apuni nimite niche norok khilise, apuni ahia humoi de, apuni ke log kuribo nimite. Apuni nimite itu muria ke hilaise. Matlab, itu prithibi laga sob asol khan ke, itu desh khan laga sob raja khan ke, takhan laga raja buhia jaga khan pura uthaise. Takhan sob khuta kobo aru apuni ke kobo, apuni bi ami khan nisina komjor hoise, apuni bi ami khan nisina hoise. Apuni laga sundur niche khobor te anise, aru apuni laga bacha khan laga awaz khera ke apuni niche bichaise, aru khera khan apuni ke bon kuri kene ase. Apuni kenika swarg pura girise, O Lucifer, phijor laga chokra, kenika apuni ke niche mati te katise, je desh khan ke komjor kurise? Kele koile apuni niche mon te koise, ami swarg te uthibo, ami niche raja buhia jaga Ishwar laga tara khan opor te dangor kuribo. Ami mondoli laga bahar opor te bi buhibo, uthar laga kinar te. Ami badal khan laga opor te uthibo, ami sob pura dangor nisina hobo. Tetya bi apuni ke niche norok te anibo, chenda laga kinar khan te. Takhan jun apuni ke sabo, apuni ke chutu kuri kene sabo, aru apuni ke bhabona kuribo kobo, itu utu manu ase, jun prithibi ke bhui pura hilibo dise, jun desh khan ke hilaise, jun itu prithibi ke ekta suka jungle nisina banaise, aru itu laga town khan ke khotom kurise, jun nijor jail te thakia khan laga ghor khulia nai. Desh khan laga sob raja khan, matlab, takhan sob sonman te thakise, sob nijor ghor te. Hoile bi apuni ke apuni laga khobor pura ulai kene philaise, ekta bhal nalagia ghas khuri nisina, aru takhan pura bachi kene thakia nisina, jun khan ke moraise, dao pura marise, jun khan niche pathor khan laga chenda te jaise, theng niche kuchai dia ekta muria gao nisina. Apuni ke khobor te takhan logote namilabo, kele koile apuni nijor laga jaga bia kurise, aru apuni laga manu khan ke moraise. Bia kuria khan laga bichon ketia bi bhal nahobo. Takhan laga baba khan laga galti nimite tai laga bacha khan ke morabole tiyari kuribi. Tetya takhan nauthibo, utu jaga bi nalobo. Itu prithibi laga muk te town khan pura bi bhorta nakuribo. Ishwar Babylon ke khotom kuribo. Kele koile ami takhan ulta uthibo, sipoi khan laga utu Malik koise, aru Babylon naam hatai dibo, aru bachi kene thakia, aru chokra, aru bhai laga bacha, utu Malik koise. Ami itu ke tetya tita laga ekta jaga bi banabo, aro pukuri khan laga pani aro ami etu ke khotom laga jharu pura sapha kuribo, sipoi khan laga utu malik hoise. Ishwar Assyria jati khan ke khotom kuribo. Sipoi khan laga utu malik kosom khaise, koise, Husa pura jinika ami bhabona kurise, inika etu hobo. Aro jinika ami koi dise, inika etu hobo. Ami Assyria jati khan ke ami laga jaga te bhangabo, aro ami laga pahar khan opor te tai ke theng niche khuchabo. Titia tai laga hal khuri tai khan pura jabo, aro tai laga ojon tai khan laga kantha pura jabo. Etu ase utu bhabona je pura prithibi nimite bhabona kurise. Aro etu ase utu hath je sob desh khan opor te lamba kurise. Kele koile sipoi khan laga utu malik bhabona kuri loise. Aro kon etu nahobo dibo paribo? Aro tai laga hath khulise. Kun etu ke wapas kuribo paribo? Ishwar Philistine jati khan ke khotom kuribo. Ji sal Raja Ahaz murise, etu ojon asile. Apuni khushi nahobi, pura Palestrina tai laga lathi jun marise bhangise koi kine. Kele koile sap laga bichon pura ekta big thakia sap ulai kine ahibo. Aro tai laga guti ekta uribo paria sap nishina bhui ase. Aro dukhia laga poila jonom kha lua kuribo, aro lagia bhal pura khumabo. Aro ami apuni laga bichon ke kha lua napa pura murabo, aro tai apuni pura jun bachibo tai ke murabo. Hala kuribi, O Gath, kandibi, O town. Apuni pura Palestrina khotom hoise. Kele koile tate uttar pura ekta dunga ahibo, aro tai rakhi kine thakia homoi khan te kun bi ekla nahobo. Titia ekjon desh laga khobor janai dia manu khan ke ki jawab dibo? Utu malik Zion banaise, aro tai laga dukhia manu khan etu ke biswas kuribo. Isaiah chapter 15. Ishwar Moab khotom kuribo. Moab laga ojon kele koile rati te Moab laga Ar ke bia kurise, aro chup rakhise. Kele koile rati te Moab laga Kir ke bia kurise, aro chup rakhise. Tai opor Bajit te jaise, aro Dibon te ucha jaga khan te kandibole. Moab Nebo opor te hala kuribo, aro Medeba opor te takhan laga sob matha khan taklo hobo, aro sob dari katibo. Takhan laga rasta khan te takhan pusta kapur khan lagabo. Takhan laga ghor khan opor te aro tai khan laga rasta khan te sob manu hala kuribo, bishi kandibo. Aro Heshbon kandibo, aro Eleale. Takhan laga awaz Jahaz tok hunibo. Etu nimite Moab laga hatiyar thakia sipoi khan kandibo. Tai laga jibon tai nimite mon dukh laga hobo. Ami laga mon Moab nimite kandibo. Tai laga jaga nathakia khan Zoar pura polabo. 3 sal laga ekta maiki guru kile kile Luhith te uthia kinar te kandi kini takhan opor te uthibo. Kile koile Horonaim laga rasta te takhan khotom hua laga hala kuribo kandi kini. Nimrim laga pani khan khali hobo. Suka ghas khan sukise, ghas olabo paria nai. Tate eku bi hara rong laga nai. Etu nimite takhan logote ji ase aru ji takhan joma kurise, takhan tara khan laga pani ghas khan te bukhi kini lui jabo. Kile koile utu kandia Moab laga desh kinar khan te gol kuri kini jaise. Etu laga hala Eglaim tok aru etu laga hala Beer Elim tok. Kile koile Dimon laga pani khan khun pura phorta hobo. Kile koile ami Dimon opor te bisi kuri kina anibo. Tai opor te bag janwar khan jun Moab pura polaise aru utu jaga te bachi kini thakia opor te. Isaiah chapter 16. Moab modot napabole laga homoi. Apuni khan bera baja Sela pura suka jungle te utu jaga laga neta osor te patabi, Zion laga chukuri khan laga bahar te. Kile koile enika hobo, titia jinika uria chiria ke chiria ghor pura khitai de, Enika Moab laga chukri khan Arnon pani dhara khan ke hobo. Kotha hunibi, faisla chulabi, din laga majot te apuni laga chaya ke rati nisina hobo dibi. Chari dia khan ke lukabi, jun birai ase tai ke sabo nadibi. Ami pora khitai dia khan ke apuni logote thakibo dibi. Moab, apuni tai khan ke bachabi, jun khotom kuri dia osor te hobo ohise. Kele koile lot kuri kene khotom hoise. Aro khotom kuri kene charise, diktar dia khan ke utu jaga pora khai dise. Morom lagi kene raja buhia jaga rakhibo. Aro tai David laga triple ghor te hussa loi kene etu upor te buhibo. Faisla kuri kene aro faisla bisari kene aro joldi hussa te thakibo. Ami khan Moab laga phutani hunise. Tai besi phutani ase aro tai laga khong hoile bi tai laga misa kotha khan enika nohobo. Etu nimite Moab hala kuribo, Moab nimite sob manu hala kuribo. Kir Hareseth nimite apuni khan mon dukh kuribo. Hussa pora tai khan mar khaise. Kele koile Heshbon laga kheti khan komjor hoise, aro Sibma laga angur ghas. Dhorom nathakia laga malik khan etu laga asol ghas khan bhangai kene giraise. Tai khan Jazer tok ahise, tai khan sukha jungle pora biraise. Tai laga ghas khuri khan ulai kene ase, tai khan samundar opor pora jaise. Etu nimite ami Sibma laga angur ghas Jazer logote besi mon dukh kuri kene kandibo. Ami apuni ke ami laga suku pani khan pora pani dibo. O Heshbon aro Eleale. Kele koile apuni laga gorom homoi laga guti khan aro apuni laga bichon katia laga hala girise. Aro mon khusi loi jaise, aro bichon bhorta kheti laga khusi, aro angur bagan khan te gana nathakibo. Tate hala bi nahobo. Modu kuchabole manu khan tai khan laga kuchabole jaga khan te modu kuchabole nai. Ami tai khan laga purana modu laga hala khotom kuri dise. Etu nimite ami laga pet khan Moab nimite ekta harp baja nisina awaz kuribo, aro ami laga nari khan Kir Hareseth nimite. Aro enika hobo, jetia sabo Moab ucha jaga pora alsi hoise, tetia tai nije pobitro jaga te prarthana kuribole ahibo, hoile bi tai jitibole nohoi. Etu ase utu kotha je utu Malik utu homoi pora Moab nimite koise. Hoile bi etia utu Malik janaise, koise, 3 sal bhitor te ekta hajira laga sal khan nisina, aro Moab laga sonman hisab nathakibo. Sob manu khan logote aro bachi kene thakia besi chutu aro komjor hobo. Isaiah chapter 17. Ishwar Syria aro Israel ke sajai dibo. Damascus laga ojon, sabi, Damascus ke ekta town thakia pora hataise, aro etu juma thakia ekta moila hobo. Aroer laga town khan ke charise, etu khan bhera jaguli khan nimite hobo, jun nije bhal lagibo, aro kun bi tai khan ke bhoi lagibo nadibo. Abraham pora pathor ghor bi charibo, aro Damascus laga desh pora, aro bachi kene thakia Syria pora. Etu khan Israel laga bacha khan nimite sonman hobo, sipoi khan laga utu Malik koise. Aro utu din enika hobo, Jacob laga sonman patala kuribo, aro tai laga mongso laga mosto patala hobo. Aro etu enika hobo, jenika bichon katia manu bichon joma kure, aro tai laga hat pora bichon katibo. Aro enika hobo, jenika tai Rephaim laga bahar niche bichon khan joma kure. Sapha kuria piche olop angur khan charibo, jenika olive ghas hilai dia piche, sob pora opor bhag te duita nohoile tinta motha, charta nohoile panchta etu pora bachia guti, Israel laga Ishwar utu Malik koise. Utu din te ekta manu tai ke banai dia phine sabo aro tai laga suku khan Israel laga pobitro ekjon ke sonman kuribo. Aro tai buja jaga khan phine nasabo. Tai laga hat khan laga kam, utu bi sonman nakuribo, ji tai laga anguli khan banaise, puja jungle khan hoile bi, murti khan hoile bi. Utu din te tai laga mosto town khan ekta chari dia ghas khuri nisina hobo, Aro opor te thakia ekta khas khuri ji tai khan charise Israel laga bacha khan nimite, aro tate khali hobo. Kile koile apuni pahurise apuni laga pap pura bachai dia Ishwar ke, aro apuni laga takot laga pathor ke bhabona kuria nai. Etu nimite apuni bhal ghas khan lagabo aro etu te asurit khuta khan rakhibo. Utu din apuni khan nijor ghas ke dangor hobo dibo, aro pichor te apuni laga bijon ke apuni bhal hobo dibo. Hoilebi bijon katia mon dukh laga aro bishi dukh laga din hobo. Dushman desh khan harise. Bishi manu khan nimite bhui ase. Jun khan hala kuri, samundar khan hala kuria nisina. Aro desh khan polai thakia khan, jun khan polai ase, bishi pani khan polai thakia nisina. Desh khan polabo, bishi pani khan polai thakia nisina. Hoilebi Ishwar takhan ke kali kuribo, aro takhan polai jabo, aro khetabo, jinika bahar khan te hawa pura suka pata khan khetai thake. Aro ekta hilia saman nisina bishi hawa pani osor te. Aro Sam laga diktar sabi. Aro pichor hobo age tai khotom. Etu ase takhan laga bhag jun ami khan ke bia kuri ase. Aro takhan laga bhag jun ami khan ke jor kuri ase. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitra atma he apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.